missions de la Chambre de commerce est de développer et promouvoir la formation professionnelle continue, notamment pour la population des demandeurs d'emploi. En effet, la Chambre de commerce contribue activement à l'intégration et à la réinsertion des demandeurs d'emploi sur le marché du travail. Grâce à l'aide financière du Fonds social européen, nous avons mis en place au cours de ces dernières années de nombreux projets, toujours construits dans l'intérêt des demandeurs d'emploi et avec pour objectif de développer leur employabilité. Ces projets sont réalisés en étroite collaboration avec l'ADEME et notre organisme de formation, la House of Training. Actuellement, la Chambre de commerce gère cinq projets cofinancés par le Fonds social européen et le Fonds pour l'emploi. Basic Digital Skills, Boost Your Application, Fit for Digital Future 2.0, Fit for Project Management et enfin Skill You Up 2.0. La House of Training gère ses projets au quotidien et a su très rapidement apporter des solutions pour poursuivre ses formations dans le contexte de la crise sanitaire. Plus de 200 demandeurs d'emploi ont pu bénéficier de ces projets au cours de l'année 2020. Also am Science Center hu mer och e ganz flotten FSE-Projet, Fonds social européens-Projet, lafen. An deem Projet geet et eigentlech drëms ze kucken, wéi d'Wëssenschaft an den eenzele Beruffer an dem Alldag virkënnt. An do do schaffe mer da mat Entreprisen zesummen, mat deene mer dann och Workshoppen ausschaffen, net nëmmen ausschaffen, mee och zesummen halen, a wou Schoulen sech kënnen umellen. An dat heescht, wann wann d'Gruppen da kommen, wann d'Schoulen da bei eis kommen, dann hu se e Workshop, deen net nëmme mir als Médiateur scientifique halen, mee dee mir zesummen a Kollaboratioun mat engem aus der Beruffswelt dann da maachen. Dat ass dann ëmmer ganz flott, well well do nach e ganz aneren Abléck kënnt, well mir mir hunn eis Vue, eis akademesch Vue, an da kënnt awer nach eng eng aner Vue, dat heescht vun deem Applizéierte vun der Beruffswelt, wéi ginn déi Saachen, déi Sciencen, déi nei Techniken, déi nei Technologien ugewennt. Dat heescht do do kreéiere mer dann ganz direkte Kontakt zwëschent de Schüler an an den Entreprisen. Dat heescht, hautdesdaags, wann ee elo ee Schräiner huet, da muss deen och kënne programméieren, e muss kënnen eng CNC usteieren, muss mat neien Technologië kënne schaffen. An dat probéiere mer e bëssen ze vermëttelen, déi Innovatioun, déi an deene Beräicher virkënnt. An en plus zu deem ass et natierlech immens flott fir d'Schüler, wa se deen direkte Kontakt hunn, wa se net iwwert een aneren eppes iwwert en Thema kenneléieren, mee wa se mat engem kënne schwätzen, deen all Dag an deem Beruff schafft an deen all Dag an deem Beruff Problemer muss léisen, all deen Dag an deem Beruff seng Experienze selwer huet a seng Motivatioun huet an deen, deen, dee faszinéiert ass vun deem Beruff. An dat ass natierlech ee schéint Role Model dann.